Mari dage sibenaken kebaktin minggunta. I bas gelar Dibata Ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si mereken kegeluhen si mbaru man manusia si tek man baNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si njagai kegeluhen manusia. Penapat man bandu reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Kuangkat tanku ertoto aku man bandu, desken taneh kelegon, muas aku man bandu. Masmur 143 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Tuhan alu ras kita rende. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 308 ayat 1 ras 2. Kinilangasupen manusia i bas makeken pedah Dibata. Dibata kap ulu kegeluhen, Ia me nande si pebelin-belin dingen njagai anak-anakNa, gelah nggeluh reh dewasana i bas ndalani kegeluhen. Dibata kap ulu kegeluhen, Ia me Bapa si negu-negu dingen ngajari anak-anakNa i bas ndalani kegeluhen. O Tuhan, ola kal pelepasNdu kami lalap i bas kinilangasupen ras kekoten kami. Mari sibaba man baNa i bas kinilangasupenta makeken pedahNa, alu ras kita rende. si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa kami si dem alu kuasa, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si la erleka, si la erkerik-kerik. Pasu-pasuNdu nusur nandangi kerina anak-anakNdu, ngerana kam arah babah kemahenNdu si la metunggung enda, i bas nuriken sura-suraNdu, kerna kebenaren kataNdu si jadi bahan khotbah kami i bas minggu kenca Paskah enda. Enggo sikap kami jumpa ras Kam, o Tuhan Dibata. I bas gelar Tuhan Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi khotbah man banta, Masmur 42 ayat 1 seh 6, bagenda kata Dibata, "Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendiku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun impang-impangku, i ja kin DibatanduI?" Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mbabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. I jenda i taneh pembuangen enda getem kal pusuhku, e maka teringet aku man Tuhan. Gedap aku i bas galumpang ate ceda, kegeluten ngompakken aku desken Lau Jordan si ergerungkuh, i Deleng Hermon dingen Deleng Misar nari. Bagenda me pengogen Kata Dibata. Syalom man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus, si jadi tema i bas Minggu si Badia enda, e me kap ketedehen ate man Tuhan. Korah adalah seorang cicit dari Lewi yang telah memberontak kepada Musa. Anak-anak Korah tidak mengikuti ayah mereka. Mereka hidup dan memperoleh keturunan yang melayani Tuhan. Jenari bas kemudian hari, Bani Korah sangat mendukung Daud dalam pelayanannya. Pemasmur ncidahken i bas Masmur 42, hati pemasmur remuk karena tidak dapat melakukan ziarahnya yang lazim ke Bait Suci. Mungkin turang ras senina i bas sat-sat si genduari, hati kita juga remuk erkiteken kita tidak bisa beribadah ke Bait Suci, ke rumah pertoton Dibata, seperti yang dirasakan oleh Bani Korah. Getem kal pusuhna sabap la banci ia ersembah. Sebab keadaan asum si e adalah di tanah pembuangan. E makana sesudah pembuangan berlalu, ia ingin dan rindu, bahkan natap kempak Bait Suci di Yerusalem saja pe terakap kal akapna ertoto. Bage me keadaan kita i bas paksa enda, bagi taneh si kerah, bage me pusuhta mecihe nandangi rumah pertoton. Kita rindu untuk memuji, bersekutu, memuliakan nama Tuhan di dalam bait suci-Nya. Tapi kinata genduari kita beribadah dari rumah kita masing-masing. Kerinduan pemazmur adalah agar ia dapat menikmati persekutuan dengan Tuhan secara penuh. Karena kesenangan terbesarnya adalah memuji, memuliakan nama Tuhan. Ola COVID-19 si erbahanca kita tidak bersekutu dengan Tuhan, karena Tuhan juga hadir dalam rumah kita masing-masing. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Yesus, kerinduan pemazmur merindukan Tuhan seperti rusa yang merindukan sungai yang berair, demikianlah jiwaku merindukan Engkau, ya Allah. Rusa la banci nggeluh tanpa air. Bage me kegeluhenta pe, kita tidak akan bisa hidup tanpa air yang hidup dari Tuhan, dan sumber kehidupan kita adalah Tuhan Yesus. Pemazmur hanya bisa mengharapkan belas kasihan Tuhan dan meratapi kerinduannya. La lit si banci si ngasup nampati kita seakatan Dibata. Dibata ngenca banci mulahi kita i bas keadanta si genduari. Pemazmur meratap, "Air mataku menjadi makananku siang dan malam, karena sepanjang hari orang berkata kepadaku, 'Di mana Allahmu?'" Banci jadi lit bage penungkunen i bas pusuhta, "Di mana Tuhan saat pandemi corona enda? Di mana kuasa-Nya, keperkasaan-Nya di masa lalu? Kenapa Tuhan tidak menolong kami?" Turang ras senina i bas Tuhan Yesus, Dia hadir di dalam COVID-19. Percayalah kita, tidak sehelai rambut pun jatuh tanpa seizin Tuhan. Dia tetap memelihara hidup kita, tetap ada tiang awan dan tiang api. Janganlah kita berhenti berharap kepada Tuhan. Berharaplah kepada Allah, sebab aku akan bersyukur lagi kepada-Nya, penolongku dan Allahku. Hanya Tuhan yang sanggup mulahi kita i bas keadanta. Ketedehen ate man Tuhan, enda me si jadi tema. Ola erkiteken tutup gerejanta kita la tedeh ate man Tuhan. Invokasio, kuangkat tanku ertoto aku, mindo man bandu desken taneh kelegon, muas aku man bandu. Siisilah pusuhta enda dengan firman Tuhan, sebab e adalah kekuaten i bas kegeluhenta. La lit si banci mulahi kita i bas keadanta seakatan Tuhan. Jika kita mengangkat tangan kita, maka Tuhan akan turun tangan menolong, menopang kita. Saudaraku terkasih di dalam nama Tuhan, di dalam hidup manusia ada saat-saat di mana badai hidup datang. Hidup berarti ada kepahitan, ada kemanisan. Pahit ras manis, itulah yang dinamakan hidup. Badai bisa diartikan sebagai permasalahan, bisa diartikan sebagai kesulitan hidup. Dalam bentuk penyakit yang berat, kita merasa sangat tertekan dan takut. Badai hidup bisa datang dalam bentuk penyakit, kesulitan ekonomi, badai COVID-19. I bas menanggapi si enda, sebagian orang menjadi putus asa dan mengambil jalan pintas. Tetapi bagi orang percaya, berharaplah kepada Tuhan. Karena adi kita berharap man Tuhan, tidak akan pernah kita dikecewakan. Golongan kedua yang termasuk dalam hitungan orang-orang yang menaruh harapannya kepada Tuhan, sekalipun dihimpit oleh kesukaran, pada akhirnya akan merasakan kelegaan. Selama air bah yang menakutkan, Tuhan memelihara Nuh. Ia mejuah-juah seisi jabuna. Selama Nuh patuh, setia, berharap akan pertolongan Tuhan, selama itu juga Nuh tidak pernah akan kekurangan. Padahal dia hidup terapung di atas air. Badai sedang melanda dunia kita. Badai sedang melanda gereja kita, sehingga gereja tidak bereksistensi seperti biasanya. Tetapi jadikan rumahmu menjadi gereja bagi Tuhan. Karena kehadiran Tuhan itu adalah roh seperti angin. Kehadiran Tuhan dapat menjangkau setiap kondisi kita. Meskipun Nuh terapung di atas air, tetapi pada waktunya air bah itu juga dan pelangi pun nampak. La banci kita menghindar dari badai kehidupan, tetapi kita bisa memilih untuk tetap setia dan percaya kepada Tuhan. Bagi lit sada ungkapen nina, betapapun gelap hari-hari kita, dan betapapun sukarnya jalan yang kita lalui, tetapi bersama dengan Tuhan selalu ada pelangi menanti di depan kita. Jika saat ini kita sedang diterpa badai hidup, janganlah takut. Tegaplah berdiri. Tetaplah berseru kepada Tuhan. Ketedehen ate man Tuhan, bali ras sekalak anak si mbaru tubuh, si la banci ia ndauh sirang ras nandena. Bage me pusuhta muas melehe nandangi air kehidupan itu. Tanpa air manusia tidak bisa hidup. Dan air itu kita didapatkan dalam sumber kehidupan, yaitu Tuhan Yesus. Teruslah arahkan hatimu kepada Tuhan, karena Ia pemelihara kehidupan. Teruslah fokus kepada keperkasaan Tuhan, karena Dia setia untuk memelihara hidup kita. Ia selalu menuntun kita ketika melalui jalan yang sukar, dan dengan tangan yang kuat Ia akan menggendong kita. Sebab janji-Nya, "Aku tetap nemani kam seh ku kedungen jaman, sampai memutus putih rambutmu, Aku Tuhan tetap menggendongmu. Bagenda me sapaan firman Tuhan i bas minggu si badia enda, "Kuangkat tanKu ertoto man bandu, desken taneh kelegon, muas melihe nandangi kata Dibata." Tuhan akan bekerja dan akan tiba saatnya pelangi itu akan muncul i tengah-tengah kegeluhenta. Bagenda me kata Dibata si banci isehken kami i bas minggu si badia enda. Tuhan Yesus memberkati. Tuhan Yesus masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Surga, kataNdu enggo ipeseh kemahenNdu. Bagenda me ngenca pengangkan kemahenNdu i bas nuriken kataNdu. Seperti rusa rindukan sungai, demikian juga hati kami rindu akan firman Tuhan. Bagi anak si mbaru tubuh, muas melihe susu pertendin orang tuana, bage me bas pusuh kami, Tuhan. Bagi taneh si kerah enggo kondisi kami. Keadaan kami pe semakin sulit. Aktivitas kami pe lanai lit, o Tuhan Dibata. Tapi kami percaya selama ada Tuhan dan selama kami fokus kepada Tuhan, Tuhan akan hadirkan tiang awan dan tiang api. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu i bas kerina kecibalna, Tuhan Dibata. Janah ibabosi kerina alemi dosa kami, salah lepak kami sasapkenNdu, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasuNdu. Pertoton sapat kami enda isehken kami i bas gelar Tuhan Jesus Juru Selamat kami. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Seh ka me paksana sisehken pengataken bujurta man Tuhan. Asum kita nehken pengataken bujurta man Tuhan, ras kita rende ibabai song leaderta. Perpadanen man Dibata. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata man kalak si erkemalangen man baNa. Sabap ietehNa i bas kai nari kita itepaNa, Ingetna me maka abu kap kita. Kalak si erkemalangen man Tuhan tetap ikelengina, kiniulinna tetap seh rasa lalap. Enggo sibelasken perpadanenta ras Dibata, mari dage ras kita rende sibabai song leaderta. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage. Berkatlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak, dalankenlah si ngena ate Dibata. Rehlah ku terang e gelah i je teridah maka kai si bahanndu e sue ras kai si ngena ate Dibata, janah alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung. Syalom, Tuhan Yesus memberkati. Syalom, mejuah-juah man banta kerina, khususna ngawan ni perpulungen Gereja Batak Karo Protestan, bage pe serayan-serayan Tuhan i japa pe. Kemulian man Tuhan Dibata Raja Gereja. Terpuji Tuhan, i bas perdalanen Gereja Batak Karo Protestan si seh paksa genduari enda enggo seh 130 tahun perdalanen Berita Si Meriah man kalak Karo. Terpuji Tuhan, i bas pengarak-ngarak ras penegu-negu Dibata Gereja GBKP si jadi pasu-pasu man doni enda. Sikataken bujur man Dibata i bas erbage-bage tantangen, i bas erbage-bage si manalanken gereja Tuhan enda, tapi tek kita, Dibata tetap masu-masu gerejanta, jadi pasu-pasu man doni enda. E maka i bas situasi paksa enda pe, tetap kita selaku ngawan ni perpulungen GBKP, bage pe kerina serayan Tuhan, pertua diaken, emeritus, pandita, ras kerina kategorial, tetap kita semangat i bas nehken Berita Si Meriah, gedang-gedang wari, gedang-gedang zaman, seh kita nimai kerehen Yesus pedua kaliken, janah i bas situasi enda pe ngasup kita ngalakenca, janah sekaligus mereken pasu-pasu i bas situasi si paksa genduari si hadapi kita. Dibata si masu-masu kita kerina, Dibata si masu-masu Gereja Batak Karo Protestan, janah terpujilah Tuhan rasa lalap. Selamat 130 tahun Gereja Batak Karo Protestan. Tuhan si masu-masu.